Dari pagsasauna di ayan mi ini ngayak angaw joke damad laki di angako nada nga kaasyam dagiti kaasyam ngem siapti ipang pangrunam nada daja kasla pagaangawan nga pagsasauna daja nga apo kala ko man agiin nang awdan dati kumaan niya dagitay kas pangarigan kumano tumaya kayo wano dati kumagbibinggo kayo wano anyaman no ayuda kaya kaasyam ngam siya kumaabot ipang pangrunan kung kunada nga iyang angaw mo laki dia ngam no mabalbalin aka no tayo mo ti agsasaad iti narigat aka sasaad di ati kararag tayawaan no dati kararag kumamin nga tao no dati agsakit tangipon mo nga hamo mo i-explain ti sakit na retay aging gana di mordong ti tagansakan kasla agsakit amin nga kagurguram amin nga pagsaludsudan kada retay baka no kaya mo kumaka no mabalbalin si kalaong ti denggen ni Apo Dios iti dayta gundaway kado nga kasi nga kanito tayo sa pangarigan ko may isa membro ti pamilya tayo agsakitan awan naman na nga lakas la kumusa yan no mabalbalin ko na tayo ako apo kaasyam di kaasyam siya ka di ati ipangpangrunam pangaasin kunada kasla ni ngayon na nagiti agi ina at sasakitan nga piman nawarisan data balay data ada kan lumablabas na diya ka muna niya diya lumabas labas diya mo awatan din sa magkapitana makakita kano kas diya mga agsasakit amin nga kamang ti pamilya maka anya nga ti kararag mo apo pangasim lipaton pay ka di kararag dagiti mamarites nga karo siya pay kadi kasi mo tayo sitwasyon tayo no tayo agrig-rigat no diyan data yung sitwasyon no mabalbalin kas jay adi jay kararag tayo kas pangarigan ko ada pakasapulam launay ti kwarta ala nakas pangarihan ko man tayo ada mapanan ka anak mo kwarta lati kurang ng sa nagbasan ka hanggang maka-exam anya ti kararag mo ron apo siya kumapay at pangpangrunam ko na tayo maglaan ha talaga hindi babae napankin ni Apo Jesus linuganan ti demonyo ni Apo Jesus na mabalbalin nagyan ti balay nga dati pe awang kumapay ti makaamam mo hangan ako awang ko makaamam mo naghamag damag lakta ta sikatan nadamag damag lakta kinapanday ti babae ko nga nagrega handa nga kala ko madaya grega daya kultura ni Apo Jesus handa mo at pati kanya na nga hudyo sa mahaling nga daya pamati kaya ko na Apo kasya man daya anak ko dinuganan ti demonyo ko na niya kanya ti ko na ni Apo Jesus hanga masapol nga iti ubi ajay aso di kanan ti ubing kasi sayang no para di ubing kuma para laong akada di tayo mamati kanyada para laong ay ti kalugaran na pamati ngam kunana mo ti babae di ka ulit ti pamati namutan siyempre si kamumot ang kulkulag ti anak mo nga maluganan ti demonyo nagpiwis o nagkuskusilap ang kaya kusikusilap na din ti bagang naluganan kay ti demonyo kagkulkulag titan kano mabalbali si pamati na uray sinutan kunana mo kaya niya di kunana uray dagiti ay aso manganda ijay maragmag murkat dagiti ubing kunana kita tidamdamatan dagiti ina uray murkat la kadi nga panangpansin mo dagiti problema kana nadigdig niya po Jesus di ka unag ti pamati na nga di nga pamati na ilaksidan di kultura na ilaksidan di kaugalian na ilaksidan dagiti biases at na pamati na kingkuha na uray no haan na ka tribuan ko kailyahan na kailyan anya ti ko na agawid kan dahil pa nagsaom na nalainan jay anak mo sumangpet nalainganan kada jay mo ti oray ka kada tayo man nagmayat kay baga nga siya ti pangpangrunam nga ti kangitingitan ti problema tayo kangitingitan tarigat tayo kangitingitan ti baka buungan ti ulo tayo uray baga tayo kini Apo Jesus nga pangaasim ka di uray murkat laon kaya't nga sawon uray basit lang nga panangpansin mo mautupan day jay problema kasi magkanya tayo kasla ko di mo ito rin kada sakit mo ka nakasaksakitan
Uri no ingkarim ti biyak mo nga hanak at tumarti pen reliever ta apa ya dakis tikit ni kung kuna tayo ngunuri ti kangitingitan ti uray lang nga uray mo up labasit day jay ri na tayo kakas jay mo at daw dawatan lagi ni Apo Jesus kadagiti pakarikutan kadagiti pakarigatan kadagiti kaslahan nga matungtungpan kasla no day kawaw day jari nan nga uray adang kwarta mo kasla awan min-minig na, kasla awan namnamanan, adamo pagbiag mo na saya at ng kasla awan ti kaipapanan, dayjay biag tayo, dayjay siguro ti masapon nga ikamang tayo ni Apo Isus na uray basit man laeng, uray murkat laeng, nga dungmuna. Dayjay kunanda nga daytay, lakuma dayjay anak mo ka, daytay agrareken nga daytay makaturogan, ala daytay talaga nga kelkelenan ti uray langan. Apros ang latibix bekurab mo kada de ore basit la nga makaginaawal ako mamut na dagitay nanang mo daduma niya ti kunada ore siya ti ang sakitan di ba di ay makita ang yarigat di ubing na daytay kung ore siya ti ang sakitan nga dagitay ore mo dagitay tatang mo daduma dagitay kalabsat ko no kakaanak mo daduma ka no kas ano ti rigat di ubing nagsakit mas na stress pa dananang kini tatang no mabalbalin ka apo inyan ayan nangrona no kayo hospital di maysa ay ama pa man di maysa kunang kumaka apo inya ka di ayan uri basit man lang approach nagyay mati darderokan tayo kada di babae tinay nakapagustuhan ni Apo Jesus keng kuana kunana ni Apo Jesus ka urehan nga mabaling nga ito ti aso di ka lang ti ubing kaslawan ser-serbina tantabat nga kaalaan ang kamot lamang mati useless kanya ti kunana uri dagiti aso mangandamot iti murkat ti ubing kaya na nga sa uri basit lang nga panangpansin kuno ti panangpansin niya Apo Diyos kanya tayo daduma di mo seryoso nga kararag tayo nukas ano tayo magparintong mga kamang nukas ano ti panangidaw-dawat tayo nukas ano ti kinapakumbaba tayo nga tayo kamayat nga ro dayag kararag nga kunana nga datay walang-wala ka na. Datay talaga nga awanan no kasla na naibusang kan dinamnama ka datay may salaangan iso na laangan ti pamatin na ala mo nga lumaing anya anang nama mo iso na dayjay datay talaga nga iyaplak mo di bagim kanyanan ta makaammo ka na si kalaangan tinamnama. Digin na ulad nga pamati. Kada tayo kanya-kanyang pagdadaanan, kanya-kanyang pakarikutan, kada kanya-kanya tayo nga karigagay, DJ once tayo, ag kanya-kanya tayo ti kasapulan, ke mayat ang ibagatay nga tanga, Apo, kaasyam dagiti kaasyam, nakam amin ko makiipang pangruna. Uri ka Diyos kamat. Nga talaga ang ano jiri na tayo kung mabalbalin, kasjay di kararag. Nga magdalat tamo, DJ sugurod nga da community prayer tayo, na ilgimungan akararag. No anya dia kaya tayo nga dawatan ikararagan tayo isugarod nga agtikin nararag tayo tanabilag nga roti kararag di pa nang ikamang tayo kinukuha na dagiti amin tayo nabilag nga roti kararag kasla da tayo ka pansinan na bigbigan na no napudno dayjay kararag nalay kararagan tayo diti pamilya tayo dagiti kayat tayo tigimong tayo dagiti kakabsat tayo agsagsagabaan yaman nga ang gulo ti panagbiag, dagiti marikrikutan, dagiti kaabsat tayo nga naiya tayo, kapulaan ti ayat ti pamilya, wala, ikararagan tayo. Tani Apo Diyos, na tayo nga baybayan, na napudno tayo, iti kararagan tayo.